chuirde is Seinnliostaí agus is íhanam ábhar nu a chruthú a sean rudaí atá an Somália. In neamh, bé má tosban sléib cécha le cáspán luí a dhéana a sean chlúdach pilúir. Gan tunscanmh seo níl de dheart ach glú te, zip, peán, sisúr, rialóir, clúdach pilúir. Dús ampa an clúdach pilúir tíomhaiste i mó. Má tá ceann le páitir na núsáidead, bhí cinnta go an tíomh sin an tíomhaiste. Den cinnta go dúig bant úsáid a sean clúdach pilúir seachas ceann ó leabhad a mhór. Úsáid peán agus rialóir chun cearnóg ní faoi ní orlaí a thuis agus a tharraingt. Agus an imlíonn an tarnaíad, úsáid scissor chun í a dhearr amach. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchut leis a géim seo. Gan chiad chéimeile bé an gun na glú te in núsáidead. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchut leis a géim seo. Caithfidh tú bheith an-chóramach agus tú úsáid glú te. Fáin zip agus cur lár na cearnaga é. Cur glú imime an zip agus fill na himil éid. An sin brú síosair go réimar seo. Nuair atá an glú sirim, ampa tíomhaiste i mó an cás a ríist. Oscail an zip agus híomhanna an cháis, úsáid an glú chun iad a ghrámú le chéile. Ampa tíomhaiste i mó a ríiste ó bhain eile. Agus tíadach mar sin na chuirde tá cáspím luí nua ad. Bhí sé sin éasca agus anis do gúrléid nua ad gon scoil. Go dtíon chéad ó eile, slán go fóil.